Nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg los tsoom fan los yog tsoom MC sawv daws na. Hnub no ces 9/30, 2023, 2024, tub hlav, 2024 na. Ces noj lub rooj Mab Duj no, zoo tiag tiag na. Lub rooj no ces txawm hais tias noj me ntsis xwb los yeej tsau li, rooj no loj tiag tiag. Rooj na, nab mev los, loj tiag tiag. Lub tsiab peb caug na. Qhov ntev no tos yog 3 mev, peb caug na, tiam sis mas tseem zoo nkaus li luv luv no xwb na. Hmo no mas peb noj peb caug na ces noj ib hmos li ntag na. Peb tseem noj ob peb rooj mus saib, nej sib caum saib peb mus na. Cov ntawm no muaj dab tsi? Koib pas, xuab kaij, xuab kaij, koib pas, nab, pas mab nau yom. Ub, ntau tsav ntau yam ntawd na. Noj tiag tiag na. Tiam sis mas noj tsis taus li lawm na cov phooj ywg na. Noj ntau rooj ces ib rooj ob peb nplaig xwb ntag na. Cov npias thiab os. Hnub no ces peb los mus rau lub thib peb no yom, kuv tsis nco qab thaij li lawm ces lub thib peb no lub no. Peb kuj los noj rau lub thib peb lawm kuj yog noj tsiab peb caug na. Nej caum peb saib na, seb peb mus noj pes tsawg lub na. Lub no lus Nplog lawv tias menu tsis muaj menu ntau yom, muaj qaib xwb na yom. Hmo no peb Hmoob noj tsiab peb caug ces peb yeej noj qaib xwb yom. Peb noj li no xwb na, Hmoob Nplog na. Hmoob Nplog ces noj qaib tsiab peb caug ces peb noj li no. Muaj npias, npias ces peb tsis haus ntau na. Peb yuav mus ntau lub tsev ces peb tsuas pub haus li ib lub tsev no ob khob kiag xwb. Peb tsis pub haus ntau, vim rau qhov tias haus ntau no ces mus rau cov kawg ces lawv haus tsis tau los, noj tsis tau haus tsis tau los peb haus me me xwb yom. No ces peb kuj muaj neeg coob kawg thiab na yom. Tooj tsab na, rooj no na, peb noj tooj tsab tsev na. Peb tsis taws teeb, yog taws teeb mas tseem pom qab dab. Peb noj tooj tsab tsev na, pog huab na. Nej caum saib peb thiab na. Nej cov nyob txawv teb chaws nej caum saib peb thiab. Peb kuj muaj coob, no yog dab ntxoov na, rau dab ntxoov lub tsev. Kuj yog muaj thiab peb leeg noj, peb los noj rau cov no, peb los haus rau cov npias no. Muaj npias, muaj npias ib leeg khob npias. Ob tug nyuag qaib coj los ua lub kev lub cai xwb los sawv daws no pab ib lo lus kub thiab lwm niaj lwm xyoo puas tau luag kom ib nyuag noj no peb noj no na. Lub no ces yog lub hais tias xa xyoo laus na, xa xyoo laus. Li ntawd na. Li ntawd mas, ua li cas los xyoo no muaj li no ces lwm xyoo kuv muaj noj loj tshaj qhov no ntxiv xwb. Vim rau qhov peb cov xav xav tau no los twb tsis tau na. Poj niam nyob tsis ntshai no yus mas. Kuv mas kuv xav tau cov poj niam ntshai yus no nws pw xwb yog. Ib pliag lawv haus tsis sab rau ntias txawj xam. Ib pliag rau mam ci, mam ci, mam ci. Yog kawg. Twb tias khawb noj peb caug. Lub no yog lub txom txais xyoo tshiab, yog li mas yuav tsum txhab ntxiv tso. Kuv li kuv lub, lub xyoo tshiab, kuv li kuv lub xwb na, koj lub pwj tsis laib. Laib lawm, laib lawm. Pwj lawm, pwj los npua ne, ntxiv thiab, thiaj zoo nkauj ib yam. Muab nta nta cov npua no. Me ntsis thiab. Laib, laib. Tsis txhab. No yawg txawm ua peb tes thiab ces nws ces mloog tsis tau ntag tias. Nej cov ces peb los noj rau lub tsev thib plaub na, peb los lub tsev thib plaub na. Peb los tsev thib plaub los, peb cov mus lub thib rau na, ces xyov yuav tav twg na. Peb lub zos coob heev na, peb puas tawm yim na, tab sis mas peb kuj yog tias tsis kam mus ntau thiab yom. Ib co ces tseem cia tag kis mam li noj na, ces tag kis mam li mus koom lawv na, ces ib co ces peb los koom hnub no na, ces no yog tus txiv ntxawm Hmoob Tsab. Hnub no yog tus txiv ntxawm Hmoob Tsab ne, txiv ntxawm Hmoob Tsab ntawm uas cov kwv. Ces nej caum na, caum peb noj na, caum peb noj hmo no ib hmos na. Caum peb noj ib hmos na. Caum peb noj ib hmos na phooj ywg na. Nrog peb noj tib si na. Qab tshiab los peb tau noj, ho tsev tshiab peb tau hnav na. Cov ces kuv tshaj tau, nyiaj kom txaj los kom tau thiab na, xyoo no kom qos ntug na. Loj sai thiab, nej cov luj los kom dai yas sai thiab. Koj txiv, koj thiaj tsis kheev koj ces coj peb los txog koj txiv lub vaj lub tsev los, los ces peb noj ib ce, tij neej tsa los yuav tom ntej, peb ua ib khob los yog tsis qab khob koj txiv coj mus tiam neej tsa los tej thiab xwb. Lub xyoo tshiab no ces luag tias qhov tsis zoo tawm xa nrog lub xyoo laus no mus. Tus txiv ntxawm uas peb los noj hmo pluas tsiab peb caug lub rooj thib plaub ces los txog rau lub rooj no na yom. Ces peb noj lub rooj no ces peb kuj mus noj rau kuv lub rooj na. Ntawm no yog muaj dab tsi nqaij nyuj no yom, laj nqaij nyuj. Laj nqaij nyuj. No yog keeg nqaij nyuj. Nej los nrog peb noj na, cov phooj ywg sawv daws. Tau ua tus coj. ua tus coj kwv tij neej tsa tag no na. Los lauj. Kev phem kev tsis zoo mus rau lub xyoo li kawg, kev sib ntaus sib ceg mus rau tas txhob los lawm. Kom khwv nyiaj khwv txiaj tau. No ne yog txiv Suav yog. Koj ces lub me npias xa xyoo laus los sis yog neb ib niam txiv khwv khwv ib xyoo puas niaj puas xyoo tau li no los peb noj. Los cuag li peb twb tsis ua tsaug thiab, cov ntxhais cov vauv los twb tsis ua tsaug thiab na. Ces cia li noj thiab haus lawm thiab xwb, tiam sis mas tias haus ib khob los tsis cuag khob kaum khob yom. Koj tiam kwv tiam tij tiam neej tiam tsav tiam dab tiam qhua, tias noj ib pluag tsis cuag puas kaum pluag na. Koj tau tiam kwv tiam tij tiam neej tiam tsav thiab. Peb haus no ces haus lub npias xa xyoo laus. Ib puas yam tsav los sis yog kev phem kev tsis zoo los yog sib mob sib ncaj sib mob sib zoo mus rau no hnub cuag li kawg kom peb tsis txhob hnov tsis txhob pom na. Ces koj lub npe los txog kuv tseem cia li haus lawm. Ces yog muaj xyoo tshiab los no los peb mam li ho no hu xyoo tshiab pov peb. Tuaj kom tshiab los tau noj, nyiaj txiag los khwv tau los vaj los tsev ntawd lawm. Ua yam twg kom raug li lub siab ntshaw siab xav lawm. Mus no mas noj tsau hauv qau tiag cov phooj ywg na. Noj tsau hauv qau tiag. Tuaj ntxuag. Lub tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm na. Hnub no yog ib hnub zoo siab tshaj plaws, tuaj kom lub xyoo laus tas xyoo tshiab ces lus zoo los them muab zoo mus pov rau lub xyoo laus, xyoo tshiab kom neb khwv nyiaj khwv txiaj kom no, nim no los puv hnab puv tiaj tus tshuv kom los puv nkauj qoob los loo kom los puv tshab no lawm. Kom xyoo laus tshiab kom neb tau nyiaj noj tsis tshab ua ke no lawm. Nqaij nyuj xwb na. Hais lus Nplog thiab, kib npau vais, kib npau vais. ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ເອັຟຊີທຸກຄົນເນາະ ມາຊ່ວຍກິນຈຽງ ກິນຈຽງເດີ ກິນຈຽງ ຊົນເຜົ່າມົ້ງ. ປີໃໝ່ເດີ ຄືນນີ້ນະ ຄືນນີ້ແຫຼະ ຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ເດີ ກິນຕ້ອນຮັບປີໃໝ່. ສົ່ງປີເກົ່າ ຕ້ອນຮັບປີໃໝ່. Muab peb ntxov txiv hluas thiab hauv ces muab ntawd kuv los ces raws plab tag hmo mam tuav. No yog lub xyoo tshiab mas tias xyoo tshiab los txog lawm ces los hais tias tham tas los rov qab tham dua thiab yog. Tej ua dej tob ceev qab thiab na. Los tias xyoo tshiab los txog lawm mas ces tav tshiab los kom tau, noj dej tshiab kom tau haus, nyiaj kwv txhiaj los kom tau, rau lub siab nyiam siab xav, khwb qau kom qau ntug, tu nyuj kom tau nyuj nrau na, hlais ntoo los kom ntoo zoo txab thiab cog ntoo los kom ntoo zoo. Tej me tub me nyuam los kom ho mus ua lub neej los kom ho hais tias ho kiab ho tsheej thiab no na, tau tub tau nyab los kom ho los kav ua ib niam txiv laus na. Tam sim no ces los txog ntua, txog ntua kuv lub, kuv lub ces nyob li no xwb kuv lub. Kuv lub ces noj txawv thiab os, noj li no. Ua puas lev mas los, puas lev rau, nqa lev tuaj pua, puas lev, puas lev, puas lev. Kuv tu siab thiab. Lub no xwb nyaj nrov tau nyog thiab ntag. No ces ua li no na. Daj los yog coj daj lawm. No li no na. Kuv ces no li no, hmo no na. Ib khawv ib xyoos ntuj zeeg los npaj tau do dig xwb ces sawv daws lam sib nraus sib txiv na. Tsam no los txog ntua kuv lub tsev na, txog ntua kuv lub tsev, los sis cov xav npaj tsis tau yeej thiab ces lawv me ntsis me ntsis xwb los sawv daws sib txiv na. No cov phooj ywg, los nrog peb noj na. Nej kuj los nrog peb noj thiab no yom. No ces txawm tab tom laij xu no yom. Laij xu ob lub tab sis mas Zoo tiag mas koj xa ib hwj ob hwj peb mam haus. Tej zaum lawv yeej xa ua ntej thiab, lawv xa ua ntej thiab ces kav tsij noj na, kav tsij noj es yog mam li haus los ntev ces yog mam los. No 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 ntag, kav tsij noj ntag kuv tseem thaij no ces kuv mam li los noj mas txhawj tsis na, ces kav tsij noj ntag. No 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 no. Los pab kuv zov xyoo laus, pab kuv zov xyoo tshiab es xa xyoo laus thiab na. Yog zeeg npias peb haus ncig lub tsum na. Haus xa xyoo laus kiag ntag no na. Los yog, koj hais xa xyoo laus ntag na. Muab cov nqaij npuas ci rau saum qhov saud thiab na. Nej yuav tau, thib no mas yuav tau nrhiav hauj lwm rau nej ua na. Kuv pluas no na. Kuv pluas no yuav tau nrhiav hauj lwm nej ua. Ho yog kuv mus noj pem nej no ces cia li zaum noj dawb xwb no lauj. Txhob maj tso, kuv tseem thaij no. Muab tso kom me me tib xyooj. Tso kom me me ntag, tso kom me ntag. Kuv tseem thaij no. Piv lawm, piv lawm, piv nkauj, piv nkauj, piv cov nkauj. Tej niag kev tiv nib tiv xim los kom dua mus kom tas. Muab mais rau yawg. Muab mais rau yawg. Muab mais rau yawg. Cov phooj ywg no na, nej los nrog kuv noj thiab cov phooj ywg na. Nrog kuv noj cov phooj ywg. Lub tsum tom no kuj ib yam thiab. Neb muab cov siav zog do kiag rau ib cag ces muab cov ntawd do kiag rau ib cag. Yog koj los pab do yog. Cov siav koj ces npau noj ntag. Cov siav ces npau noj ntag. Kuv mam los, kuv mam los, kuv tseem muaj hauj lwm, kuv tseem muaj hauj lwm no. Peb tseem tab tom noj li no phooj ywg na, los nrog peb noj lawm. Laib xub na. Tab sis na, nyob zoo nyob zoo sawv daws. Leej twg nyob hauv Pham Dais no tuaj koom kuv na, hmo no kuv noj buffet na. Buffet na. Xib ntaj buffet no yom. Lus Nplog mas xib ntaj no yom. Kheeb buffet. Peb Hmoob mas xyov yog hu li cas yom. Muab nqaij npua, cov nqaij npua coj los tso rau kom, ces cov siav saud ces tais noj ntag. Cov siav li cas ces tais noj li ntawd na. Noj li no mas tej zaum yuav qab zog cov peb ua siav noj. Lub rooj tom no thiab. Nyob zoo kuv cov phooj ywg na. Nyob zoo thiab na. Koom peb noj buffet, noj peb caug. Kuv noj peb caug es kuv hais nej tias noj peb caug kuv noj zaub ces. Zoo siab ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab no peb tuaj noj buffet ntawm yeej nrov zog ntag. Lub xyooj. Es lub npias no yog lub xa xyoo laus es kuv li kuv Vaj Kab Xeem Lis kuv yog haus, yuav xa kev phem kev tsis zoo ntawm peb cov kwv tij los yog ntawm Ntxhais Vaj thiab Huas nkawd ib tse nees nkaum leej. Kev phem kev tsis zoo kom nrog lub xyoo laus mus kom tas na. Yam twg tsis zoo ces kom nrog lub xyoo laus mus. Ces lub npias no txawm kuv haus lawm. Haus mus. Xav ces haus peb haus kiag lub tom no ncig tshab ces mam chiv kiag lub tom nej na. Ntaj xwb. Ua tab sis ntaj tsis khuv, ntaj tseem tab tom lais xuav ne. Zoo siab ntawm tus tij laug Xaiv Vaj thiab tus kwv Huas nkawd yog nkawd kuj zoo siab hmo no. Nkawd kuj tias ib khwv khwv ib xyoos los mus es tsis muaj dab tsi los tob hav los sis los rau tej kwv tej tij ua kev zoo siab nkawd kuj nrhiav khoom thab les los sis tej nyuag buffet xib ntaj ntawd los rau peb cov kwv cov tij cov txheeb cov ze cov phooj cov ywg tau ntxuag ua nyob lub xa lub xyoo laus tos xyoo tshiab. Kom xyoo laus lawm mas nkawd tej nyuag mob kev nkeeg tej nyuag nuj nqi tej nyuag dab tsi kom nws ploj nrog lub xyoo laus mus na. Xyoo tshiab tawm tuaj tsis pub kom nkawd muaj nuj muaj nqi, ua qos kom qos ntug, ua teb nqaim kom dav, mus muag qos mas ib toj mas kom Nyab Laj pom ua ob toj na, kom lej ntau ntag. Kom Nyab Laj pom tus lej ua ob toj. Qhov no yog qhov uas kuv hais, qhov no yog qhov yuav los zoo siab. Tej zaum nkawd yeej tau lwm puav no nkawd thiaj li zoo siab kawg nkaus nej xyoo no. Ua li ntawd zoo siab kom xyoo laus tag no xyoo tshiab tuaj mas kom nkawd haj yam tau ntau, ib toj mas kom ua ob toj peb toj kom tau nyiaj. Peb qos mas ua nqaim xwb mas thaum rho mas kom dav dav no, thaum ua mas nqaim xwb no na. Ua mas ob laij peb laij xwb tab sis thaum rho qos mas kom yog ob peb hais tag. Zoo siab foom ib lo lus zoo no rau nkawd ib kwv tij kom dej tshiab los tau haus, av tshiab los tau hnav, ntshai yam twg kom tau yam ntawd, kom nuj nqi txhob muaj ntxiv tau mus lawm yom. Tau ua vaj tau tsev nyob, tau tsheb vij koj nrog luag tsav na. Xyoo tshiab no kom tau li ntawd mus. Ces lub me cawv kuv yog haus tshaj tom ntej na. Tsuav kom muaj zoo li ntawd no na. Yog tsis haus los haus ncig sab tom no los mas los haus los pem no los laib. Haus tsis tau los. Zaum no na, zaum no ne, txhob tias sab. Tsis zaum no ntag. Cov phooj ywg na, Los nrog peb noj thiab na yom. Cov no mas yeej mam noj xwb, tsis tau pub tsum sai os cov no. Thaum twg ntshiab mas mam tsum na, thaum twg ntshiab mam tsum na. Tseem muaj ib pluag ib yam heev. Kuj hu peb cov tub tuaj koom neb na. Neb kuj yog hais tias tos txais peb zoo kawg thiab yom, tseem ua muaj xeb ntaj thiab tej pas mws thiab tej koob cws thiab, tos txais peb na. Zoo siab rau neb kawg na. Los kom xyoo laus kom tag na, tag kis kom xyoo tshiab tawm tuaj kom muaj lub suab luag thiab nyob luag ntxhi mus ib txhis xwb na. Noj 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 sawv daws noj na. Kav tsij do cov hauv siav ces noj thiab ntag. Do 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 rau ces siav ces noj thiab ntag. Ces noj li no tej zaum noj tau zog. Zoo siab ntau na. Hais tias hnub no yog peb lub tsiab peb caug, ib xyoos no nws muaj ib zaug xwb. Tias hmo no los txog rau ntawm Yij Vaj nkawd lub vaj lub tsev no, nkawd kuj tau ib co a has uas zaub mov qab kawg nkaus rau peb sawv daws noj. Muaj qee leej qee tus mas yeej tsis tau noj li os yam khoom no na. Qee leej qee tus yeej tsis tau noj. Tab sis peb cov hluas tam sim no ces cov laib noj ces yog cov coob na. Cov laib noj yog cov coob lawm, nws muaj ib qho kev zoo siab rau uas Yij Vaj nkawd ntawm peb kwv tij thiab. Tias lub npias los txog lawm, lub npias no yog lub xa xyoo laus pais. Tias kom kev ntxheb kev ntxhov, kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev plaub kev ntug ib puas yam tsav kom, tias kom nrog lub xyoo laus pais, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Lub xyoo tshiab nws yuav tawm tuaj sai sai, tias kom Yij Vaj lawv cov kwv tij kom noj qab haus huv, kom dej tshiab tau noj, qav tshiab kom tau haus xwb. Ua dab tsi los kom tau yam twg yam dab tsi, khwv yam twg los kom tau yam ntawd xwb. Es qhov no kuv tsuas tham peb los li ntawd xwb na, qhov no yog lub xyoo laus, yuav muab xa mus rau hnub coog hli kawg kom ntsej tsis hnov mus tsis pom lawm ib txhiab ib txhis, kev ntxheb kev ntxhov, kev plaub kev ntug ib puas yam tsav, kev nyuaj siab ntxhov plawv. Los yog tias kev txij kev nkawm tsis sib haum xeeb los muab xa hnub no mus kom tag nrho. Kev kwv kev tij tsis sib haum xeeb los muab xa mus kom tag nrho, tauj hnab no lawm tod. Tauj lub xyoo tshiab kom kev niam kev txij kev nkawm kom los sib hlub sib pab, kev kwv kev tij los kom txawj sib hlub sib pab na, mas muab tham li ntawd xwb na. Lub xyoo laus muab xa pais lawm os na. Kom tsuas muaj zoo li koj ua dab laug hais thiab na. Kuv Thuas thiab txiv Xaiv Vaj los hmoov yias nej peb kwv tij, hnub no yog zoo siab na, yog txiv ntaj rau peb noj si, koom no yog peb zov hmo xa xyoo laus na. Ces yog tias tau zoo siab tag kis thaum 12 moos ces peb txais os. Ces zoo siab nej hu tuaj koom tij los yog cov phooj ywg tuaj koom na. Ces lub kev phem kev tsis zoo ces yuav muab xa rau Tub Qhas, tais cov nqaij npuas tod coj los ci rau ua ntej thiab ntag. Ci rau qhov twg seem ces ci rau, qhov twg seem ces ci rau ntag. Qhov twg seem ces ci rau sawv daws thiaj li noj. Koj zov lub tsum koj ces koj ua tais ces ci, tais ces ci rau ntag sawv daws thiaj li noj. Tig rau thiab. Hnub no caw cov kwv tij sawv daws tuaj koom tus kwv nkawd lub tsev. Ib leeg hais ib los, kev phem kev tsis zoo kom nrog lub xyoo los mus kom tsis txhob ntsib txhob pom na. Es kom kev ntxheb kev ntxhov los kom nrog lub xyoo los mus kom tas, kev mob kev nkeeg kom nrog lub xyoo los mus kom tas, kom sawv daws ib tsev 20 leej kom noj qab nyob zoo. Kom tsuas muaj zoo li nej cov tij hais, ib puas yam tsav kom tsis txhob pom kev phem kev zoo, kev phem kev tsis zoo kom tsis txhob pom no na. Zoo siab hmo no peb txog ntawm txiv nkawd tsev no zoo siab, tseem ua ib pluag rau peb noj lwj xeeb, txais xyoo laus, xyoo laus pais lawm tos txais xyoo tshiab, zoo siab tshaj plaws hnub no. Muaj ib yam pauv tau rau peb cov tsoom Kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tuaj noj ib pluag los tseg 10 pluas rau nkawd. Ua li hais hnub no ua laib me los kom tag kis kom ua laib ntau, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, khwv dab tsi kom tau dab tsi, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, xav tau dab tsi kom tau dab tsi. Xyoo tshiab no kom ua li hais xyoo 2025 no kom peb ho muaj noj loj, loj tshaj qhov no ntxiv, kom peb tsoom phooj tsoom ywg rov qab muaj ntsej muag luag txwb ntxhi ntxiv lawm yav tom ntej. Kom tsuas muaj zoo li koj na. Ua nim no Kuv li hais tseem tab kaum thiab, kuv siab haus tsis tau hnub no tub Yaj pab kuv. Tus haus tau los kuj haus, haus tsis tau los kuj tsis ua cas na. Nyob zoo na, tab sis mas kom sawv daws noj na, sawv daws noj, koj yeej hnub zoo na, lub xyoo tshiab xyoo tshiab na, tos xyoo tshiab thiab. Thim tau tias ntau xyoo dhau los peb los nyob rau lub zos no yom, tus los npawg nrog lub zog khwv thaum niaj thaum xyoo, kuj tsis muaj ib pluag noj tseem ceeb. Tiam sis hnub no pom tau tias peb cov kwv cov tij sawv daws kuj muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw, tsis tas li ntawd los peb txhua txhua xyoo thaum peb los sib ntsib peb kuj muaj lub ntsej muag luag ntxhwb ntxhi, sawv daws nyob kaj siab lug ces qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws lawm na. Lub me cawv lub me npias no ces kuv yuav haus na, txhais tau tias lub me cawv uas xyoo laus yom, ces xyoo laus ces yuav hais me me xwb. Xyoo laus xyoo no yam phem yam tsis zoo kom nws ploj mus na. Lub xyoo tshiab mam li hais qhov tshiab na. Leej twg thiab? Los lauj, niam ntxawm nkawd na. Los los los. Nyab los. Es yuav mus qhov twg nyab nkawd na? Niam Lis. Los los los, nyab, nyab los, los zaum no noj kiag na. Noj ua ke lawm, los zaum no noj. Los zaum no noj mas, nyab, nyab. Niam Lis noj zaum no nws noj tso yog neb yuav mus na. Zaum no nws noj, tsis zaum no nws noj los txiv Lis, ci ci qhov no. Xeev Huas thiab, nyab tsuas kuv tsis tau tes na. Zaum rau ntawd noj peb los rau mas. Leej twg? Kav tsij zaum ntawd nej raws mus pem deb deb na. Tus tsuag mas. Los txog rau hnub no, yog koj tsis coj nkawd no, tau hais tias lawv yuav nrhiav kom tau ib pluag zoo rau peb cov kwv tij txiv tub sawv daws tuaj nrog lawv koom ib pluag tuaj sib nrog sib tham hais tshaj plaws li nkawd kev no na, sawv daws lam noj na, sawv daws lam noj, noj dua dig thiab xwb na. Lub xyoo ne yuav ua li cas li cas yom, yog li ntawd zoo siab na, hmo no peb cov kwv tij txiv tub peb kuj tau tuaj koom yij laug, kav tsij ci kom ntau ntau rau ntag, yij laug Vaj yij laug Huas uas peb kwv tij na, kuj yog ib hmo tshwj xeeb zoo siab tshaj plaws hais tias hmo no los kuj npaj tau ib txoj ntsuag uas tshwj xeeb los yog peb tsis tau noj dua. Yog li ntawd hmo no thiaj yog ib hmo uas zoo siab tshaj plaws na. Peb tsuas xav hais tias buffet, buffet yog zoo li cas. Yog li ntawd hmo no peb nyob rau puag pem toj siab yav hauv sab peb tsis tau koom buffet dua. Yog li ntawd cov qhia lawv koom buffet lawv kuj mus nrhiav buffet rau peb noj. Yog li ntawd hmo no peb noj buffet na yom. Tej no kuv seb yog li ntawd lub xyoo laus kuj tau xaus lawm, xaus rau hmo no na, ib pliag yog 12 moos rau yam ces tej zaum yuav ntxeev mus ua lub xyoo tshiab. Yog li ntawd lub npias los txog kuv, ci cov nqaij muag neb rau tub na. Thov kom lub xyoo laus los ces kev phem kev tsis zoo, no mas, sub mob sub ntsaj, no ntag, kav tsij noj ntag, sub dub sub doog, coj nrog hauv ces noj ntag. Kev tij kev coj nrog ces noj ntag, kuv tseem muaj hauj lwm me ntsis xwb. Tsis sib haum siab li cas los peb muab tso nrog lub xyoo laus mus kom tag na yog. Es lub xyoo tshiab no tom ntej los hais tias kom peb ho ntsib kev noj qab nyob zoo, ib pliag txog lub npias xyoo tshiab peb mam li tham yav tod na yog. Yog li ntawd lub npias xyoo laus no ces los hais tias lub xyoo laus ces peb muab xa kom dhau mus rau hmo no es tag kis yog lub xyoo tshiab lawm. Kev phem kev tsis zoo ces muab xa kom tag rau hmo no na. Ib pliag txog lub npias xyoo tshiab no ces peb mam tham qhov xyoo tshiab. Muaj lus ua tsaug ntau na. Nej peb yawg laus nej ho tseem npaj tau ib pluag rau peb noj, zoo siab tsis txawj tag. Nyob zoo nrog peb noj peb caug, nyiaj lus kub rau nej peb kwv tij, yog peb tus yawg laus na kom nej ua ib pluag rau peb noj li no lawm los lwm xab niaj lwm xyoo kom nej haj yam ua tau kom pluag loj tshaj no. Peb noj ntau tshaj qhov no lawm yav tom ntej na. Muaj lus ua tsaug ntau na. Es lub npias los txog no ces tej kuv yuav muab haus tshab tom ntej thiab xwb. ส่งปีเก่ารับปีใหม่เด้อ Ces kom nws kub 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 nws ntawd ntag. Ci rau ces kav tsij do rau noj ntag na. Yog, koj tsis nrog nkawd do, tsis nrog nkawd do tsuag tsuag rau hauv noj na. Do tsuag tsuag rau es kom sawv daws kwv tij neej, kom kwv tij neej tsa sawv daws noj ntag. Npawg Vaj na, npawg Vaj thiab npawg Huas thiab Hmoov Yas na, lub npias xa xyoo laus los txog no ces tej zaum kuv yuav muab haus rau qhov no, yuav xa ib me lo lus pom xyoo laus mus tom ntej no kom nej cov kwv cov tij qab tshiab los tau noj, tej tshiab los tau haus lawm. Xa xyoo laus mus pov tseg lawm kom kev phem kev tsis zoo ces nrog xyoo laus mus na. Qab tshiab los txog ces nej ho tau noj tau haus lawm. Npias txog no ces haus. Kuj cw na, kuj cw. Qab kawg nkaus li. Xab ab kawg li ntawd. Qab kawg, ntxim qab kawg nkaus li. Xa nplog zaj pab laj qho, muaj tsis pom na. Ob tug txiv ntxawm pluas zaub pluas mov no na. Muaj lus ua tsaug ntau no xwb. Ces koj yog pab mwb no ces yog ntse tsaus ntuj no ces na. Ntse tsaus ntuj no ces koj. Ntse tsaus ntuj. Ntse tsaus ntuj. Ntxim qab kawg yom. No xyoo xa xyoo laus tos txais xyoo tshiab. Lub sij hawm no kuj yog 11 moos na. Peb yuav nyob kom txog li 1 moos los yog 12 moos, xa kiag xyoo laus mus tos kiag txais xyoo tshiab na yom. Muaj qav tshiab los kom peb tau noj, dej tshiab los kom peb tau haus, xav tau yam twg kom tau yam ntawd na. Lub xyoo tshiab tom ntej no 2024 lawm, xav tau dab tsi los kom tau dab tsi. Ob lub rooj na, ob lub rooj, lub rooj no yom. Li no na, cov phooj ywg sawv daws, lub sij hawm los ntev ntev lawm thiab ces muab live xov thiab tsom tsom li no rau nej tau saib yom. Es vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab kaj ntug tag kis lawm yav tom ntej na. Lub xyoo laus leej twg qhov phem qhov tsis zoo kom muab xa nrog lub xyoo laus mus rau hnub coog hli kawg. Muaj dab tsi qhov tshiab tawm tuaj kom peb qav tshiab los peb tau noj, dej tshiab los peb tau haus, xav tau yam twg kom tau yam ntawd nyob rau xyoo 2024 lawm yav tom ntej na. Peb sib ntsuas, sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab yom. Qhov no kuj yog hmo tshwj xeeb thiab yog rooj thib tshwj xeeb tshaj plaws, yog rooj thib rau ntawm peb cov kwv tij txiv tub tau ncig noj hmo no yom. Yog li ntawd, vam thiab cia siab tias peb yuav sib hlub sib pab, muaj noj muaj haus li no lawm yav tom ntej na yom. Thaum kawg no ces vam kom sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb, peb ua tsaug ntau. Koob xiab nab pas los? Kooj cw yog tsis muaj ntshav na, tsis muaj ntshav ces tsis muaj npa nham li na. Koob xiab nab cas, koob xiab nab pas, cov koj zoo qaug na, zoo txham na. Koj sim sim mas, koj sim mas. Ua zoo txham os. Nrov ziag xwb as. Nplua npleev thiab as. Cov txham txham no yog. Txham os. Koob xiab nab pas soj. Ua qab koob xiab nab pas na. Qhov no qhov lawv ua nees tas laus ntag yog. Qab tiag tiag. Qab nplaum thiab yog. Qab mos tshaj plaws. Qab kawg li. Muab nej cov nqaij mus hau kom heev mas. Hau los tau, ci los tau. Txiv Huaj, koj haib ces ho kub hnyiab thiab koj tau lawm. Lawv tias peb zoo tshaj plaws lawm na, ntawm lawv niam tsev na, mas yog kuv tsis pom lawv los nrog peb noj thiab. Lawv kwv noj cov txiv ntxawm lawv yam nkaus, yam nkaus na. Mas kuv thov ua tsaug cov niam ntxawm lawv sawv daws, peb tus niam ntxawm. Mas yog nej kwv pab cov txiv ntxawm lawv txhawb lawv lub mom, lub mom. Koj ces cov koj peb hau rau koj no. Qab kawg kiag. Nej tsis noj kuv tsis tau tso, kuv lam so xwb. So koj rov los xab. Tej no le, yuav noj yuav tso yus hluas. Ces tsis laij lawm. Ces yog txhob nyiam thiab los thiab ces haj yam haib. Koj tub koj hais li ntawd los yeej zoo kawg yom, tias cuag li yeej tsis pom cov niam ntxawm los tab sis ua cas thaum xub ua ntej ntawd ces peb los ntawd ces nyaj lawv twb ho noj ib qho me ntsis ua ntej thiab no ces muab tham li ntawd rau sawv daws. Ces cuag li coj sawv daws los noj los noj ua dau li xwb, tsis zoo sawv daws lub siab los sawv daws lam noj na. Ces no ces yog tus kwv yog hauv lub npias txais xyoo tshiab yom los na. Ces peb sawv daws cov kwv tij ua neej tsa lawv sawv daws lam tuaj koom koom thiab uas yuav haus lub npias xyoo tshiab los ces seb xyoo tshiab los muaj dab tsi no los sawv daws tham tham rau peb sawv daws cov kwv tij cov txiv tub nyob yom na. Leej twg tsis tau ua los ib pliag yuav kaj ntug. Cov ua lawm los zoo, cov tsis tau ua ib pliag yuav kaj ntug mam ua no mas. Npias tau tsam no qhov 11 moos xwb, ho npias muaj ceem nram peb vaj nkawd nram no. Cov tij sawv daws na, haus rau kuv haus lub txais tos xyoo tshiab los na. Hmo no mus mas tsis tau mus pem tsev, mus kom dhau puag pem thaub. Mus kom dhau thiab. Ces peb noj li no thiab xwb ces peb haus lub npias no ces ntshe tej zaum me ntsis lawv cov kwv cov tij los cov neej cov tsav lawv yuav mus leej quav thiab ces tshuav peb cov nyob ces peb lam noj ua dau li no na. Yeej tsis muaj poj niam peb ntsis khov tab yus, ua yog poj niam khov thiab thiaj muaj no. Ces poj niam tsis khov mas tsis khwv. Tua koj cov suab nkauj, koj cov suab nkauj. Ib hnub zoo, hnub no lawv thov foom koob foom hmoov rau nej peb tug yawm yij. Hnub no lawm thov neb khwv me los kom tau ntau, khwv kom noj tsis tag, tau coj mus ntiav dag, coj mus ntiav zog no na. Kom xyoo no tshaj plaws lwm xyoo kom tsis muaj nuj muaj nqi, kom neb khwv me me los neb ntau ntau coj los rau poj niam me nyuam khwv cia kom tau ib pob ib thooj. Me ntsis ua li no xwb los lam noj. Lam noj. Ua cas los sawv daws pab hais seb xyoo puav no puas laib vij koj caij no ces mam li ua tau tsev zoo no ces mam li nyob hauv tsev na, no ces peb noj nraum zoov xwb los txhob xav cas na. Peb cov uas siab ntau na. Peb cov dab laug hmo no peb tuaj koom neb lub rooj noj rooj haus ntawm no ib xyoos puag ncig los txog rau hmo no. Lub xyoo laus tas lawm peb twb muab xa dhau mus rau zaj zeg zaj qhov ntshe tsis muaj tsis pom. Tiam sis txog lub tsam thawj no lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm, ua tias dej tshiab kom neb tau noj, qav tshiab kom neb tau haus. Peb haus khob npias no yog khob npias txais tos lub xyoo tshiab, tias kaj ntug tag kis los tias kom neb khwv yam twg kom tau yam ntawd, ua dab tsi los kom tau dab tsi, tias kom dej tshiab tau noj, qav tshiab tau haus, tu tub tu kiv kom vam ntws xub mab, ntoo ntws xub mus, kwv nyiaj txiag kom los puv nas, qoob loo kom los puv txhab no lawm. Peb cov dab laug tuaj noj lawm los peb noj ib pluag yuav tseg 100 pluas rau neb, noj ib diav yuav tseg 100 diav rau neb. Hais tias kom noj tsis txog haus tsis tag xwb na. Neb ob tug hais tias yawm yij, hais tias neb ua rau peb noj peb haus lawm los nws yog ib qho kev zoo siab tab sis peb kuj tseem tseg rau neb thiab. Tsis tas li ntawd hais rau cov niam tsev los yog cov muam na, cov muam sawv daws, nej lub dag lub zog rau siab khwv ib xyoo puag ncig tav ntuj li no, nej los ua rau peb noj peb haus lawm los peb tsuas noj ib diav yuav tseg txhiab puas diav rau nej cov ua muam xwb los nej cov ua nkauj ua muam ua lub siab loj nteev na, rau siab khwv lub siab loj nteev xwb. Peb cov dab laug peb tuaj noj tuaj haus lawm los peb tsuas noj xa lub xyoo laus pais lub xyoo tshiab kom nej qav tshiab kom nej tau noj, lub dej tshiab kom nej tau haus xwb es kom kav nej ib txhiab lawm ib txhis no lawm. Kom tsuas muaj zoo li nej cov ua dab laug hais na. Neeg cia li nyiag xwb yog kuv xav tias lawv neeg cia li ntshai xwb, yog neeg nyiag laib kawg lawv saib yog muaj ntag tab sis mas neeg ntshai, neeg cia ntshai na. Nyob zoo tsoom tshab ib tsoom ntxhais tsoom vauv tsoom tub tsoom nyab tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg. Hnub no kuv yog Hmoob Ntsuab, kuv yog has lus Hmoob Ntsuab na. Ua li has lub xyoo laus peb muab xa rau zaj ntseg zaj qhov ntsiaj tsis mov nov muaj tsis pum lawm. Lub npias no yog lub tau txais xyoo tshab, yog xyoo tshab xyoo no kom Xaiv Vaj hab Huas Me ib kwv tij nrug rau ob tug nyab suav dlawg kom mej tsuas txais txuj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv nrug lub xyoo tshab xwb. Lub xyoo tshab xyoo no kom lub khwv yam twg kom tau yam ntawd, lub sab ntshaw yam twg kom tau yam ntawd. Ua li has dej tshab los kom tau haus, qav tshab los kom tau noj. Mej ua ib pluag li no rau peb noj tsis yog tsawg tsawg lawm na, muab has lus tus peev yeej yog ntau lawm. Peb ces peb noj raws li puj coj noj yawm coj ua, peb noj tej nyuag nqaj qab nqaj npua xwb. Tab sis mas los txug ntawm meb, ntawm Nchaiv Vaj hab Huas Me, meb ho muaj cov ua li Nplog has tej a has thab le, tej luag tej ua nram hab rau suav dlawg noj peb tuaj noj, yog ib qho peb zoo sab tshaj plawg tsis muaj yam tsis pauv tau. Ua li ntawd ua li has peb noj ib pluag lawm los tseg quas txhab quas puag pluag rau meb tau tam neej tam tsaav tam dlaaj tam qhua mus yav tom ntej nawb. Li ntawd na kuv tsuas tham peb lus ntawd xwb na, ces lub npias los txug kuv haus lawm. Kom tsuas muaj zoo li koj txiv ntxawm hais nawb. Ua cas los kom xyoo tshiab no seb puas laib tsheb tsav thiab puas tau tsev zoo nyob. Mam li sawv daws rov qab tuaj has peb lus ntxiv mas Xaiv Vaj hab Huas, tsib xyoo tom ntej no kom mej hab peb suav dlawg muaj, tsis muaj tsheb zoo los muaj ib lub nyuag vim koj mus xoom li ib ob puas lab nrug puab caij xwb. Tsis pub dhau tsib xyoo lawm. Kom muaj zoo li koj txiv ntxawm hais no na. No lawm, no lawm, tsis ntawd lawm. Tau peb haus lub npias no kom tshab plaws. Nyob tos txhob maj mus na cov dab laug los yog cov uas tau lub npias kom tshab lauj lub rooj tom no na. Siab ntev zaus ib pliag peb mam li peb zoo siab los txog lawm thov foom rau tus txiv ntxawm Vaj thiab los txiv ntxawm Huas thiab txiv ntxawm Zoov Yias na. Muaj tub loj los kom tau nyab zoo nkauj na, tau nyab li lub siab xav thiab. Tus txiv Huas los kom ua khwv nyiaj tau nyiaj na, khwv kub kom tau kub ntawd na. Khwv kom tsis muaj yam lawv hais yam uas tsis tau, yuav tsum muaj yam kom tau ntau tshaj ntawd toj pais xwb na. Txiv Huas los kuv kuj muaj lus hais li no thiab txiv Vaj na yom. Kom khwv nyiaj kom tau nyiaj ntau, kom xyoo tshiab los txog mas kom muaj ntsej muag luag ntxhi, lub suab luag kom puv npo xwb no na. Li no xwb los txog ntawm kuv tub ces kuv tsuas hais tau me ntsis no xwb, txhob xav li cas na, ces kuv hau tus yam. Tsuas muaj zoo nej cov tub hais xwb na. Peb txhob muaj hauj lwm pem nyob tiag. Peb nyob nrog xyoo tshiab peb tsum nrog nyob pem ces kaj ntug ces peb txais tsis tau xyoo tshiab li os. Peb mus txais tsis tau xyoo tshiab li ces tas dhau li, dhau li dhau li os. Peb los sib ntsib no xwb cov phooj ywg sawv daws. Lub npias xyoo tshiab los tos txais xyoo tshiab ces cov txiv ntxawm los cov dab laug los kwv tij no yuav mus tsev. Tam sim no ces los txog ntua.